I'm a waiter. A waitress! 女性名詞、waitress。His career as なんかね、私どうしても英語でもこう、口を、しっかり閉じたり、開いたりして喋ってまうから、ジャパニーズ・イングリッシュになってしまう。バースデーサプライズ、yeah! You write about the staff. You lied about the staff. えあなたは、わわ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 わ。あなたは、